мясо, подходите, берите, картофель фри, магнит в подарок. Сынтәа ҩышықәсоуп ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш аҽны, акрыфарҭа абургер аҿы акциа шьахәмҩаԥыргоижьҭеи. Иҳәатәуп ари агәыҳалалратә акциа, егьырҭ иаабац злареиԥшым шыҟоу. Акартош қьиа рҭиуан еицырдыруа ауаа. Азныказы аҭира ашьцылара рцәыуадаҩхеит, аха ахәаҩцәеи дареи ирласны еилибакааит аиааира агон зегьы еидызкылаз агәыҳалалра. Аныҳәа амш аҽны ирацәахеит афатә ҿазҵарц зҭаххаз ауаа. Ас еиԥш иҟоу акциа аҽалархәра гәаҳәара дула исыдыскылеит. Клиентцәа рацәоуп, гәаҳәара дула зегьы ирыдыркылеит, аахәара иаҿуп, акартофель захьӡу, абас еиԥш иҟоу амагнитқәа раҳҭоит. Акасса иадгылаз асасцәа ирҳәон аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаалатәу аныҳәа амш аҽны мацара акәымкәа, иахьынӡазалшо ирлас-ырласны. Аамҭала аҭиҩы изанааҭ ала зхы зыруаӡәку ҵыԥхгьы ахәыҷқәа рымаҵ зуаз акциа алахәыла Инар Гыцба. Имариаӡам ҳәа шәасҳәоит, аха нас иахьа сҽаласырхәит, избан акәзар, абас еиԥш иҟоу агәыҳалалратә акциақәа даара ҳара ҳзыҳәан ихадароуп, избан акәзар, ахәыҷқәа ацхыраара зҭаху, иҳалшо хәыҷала ацхыраара рыҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Даара ирацәан, угәы шьҭыхгаша иҟоуп, даара ирацәоуп, уажәыгьы анеира иаҿуп, нас аусура ирацәаны иҳамоуп иахьа. Акрыфарҭа А-Бургер рҭәын хәыҷи дуи рыла, дара рахьтә иҟан аныҳәа шымҩаԥгахоз атәы здыруаз, аха иззымдыркәа иақәшәазгьы маҷмызт. Шьҭа ари традициа бзиахеит, ҩышықәса ибзианы имҩаԥысыз, ус сгәы иаанагоит, ахԥатәи ашықәс азы еиҳагьы ибзианы имҩаԥаҳгоит, еиҳагьы ауаа еидаҳкылоит, еиҳагьы ҵыԥх аҵкьыс сынтәа зҽалазырхәырц зҭаххаз еиҳагьы ирацәахеит, ҳаԥхьаҟа иҵегь ауаа ҳзааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭааҩцәа ирзаԥҵан аныҳәатә программа, уи инақәыршәаны ахәыҷқәа дырхәмаруан аниматорцәа. Асахьаҭыхра иазҟазаз рзы акәакь еиҿкаан. Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы акциа иадгыло роуп агәыҳалалратә фонд «Ашана». Еицырдыруа ауаа акартош қьиа аҭираан идырҳаз аԥара 50% ахыхны ирышьҭуан афонд «Ашана»-ахь, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәразы. Иахьа ахәыҷқәа рыхьчара амшуп, убри азы иҟоу акциақәа зегьы ахәыҷқәа ирызкызароуп, насгьы агәыҳалалратә акциақәа рымҩаԥгара еснагьгьы ихадоуп, избанзар уи лҵшәас, хықәкыс иамоуп ацхыраара аҟаҵара, убри азы ихадоуп. Убасгьы еиуеиԥшым аҳамҭақәа риааира ахьалшоз агәыҳалалратә лотареиа еиҿкаан. Иҳәатәуп акциа шымҩаԥгаз А-Бургер иаҵанакуа егьырҭ акрыфарҭақәа рҿгьы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.